Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunot, kat maandingay iti sapuyot ni sulisog. Ngam no ti tao nga agbidot wano agbasulman, at dalat ta siled ti panagbabawi iti kaungkan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana. Babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais, isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Talaga adakkel ti magastos ta-abroad ket nga rodjay ayan ni Andrea. Ibagam nga minan at agawid, tapno saan nga gasgastos laang ti kukuon na iji abroad. Madimat pagawidak adi na pa'y naipapas ti nagbakasyon ni Jay. Sige, taawagak ti bangko. Tapno mausar na ti credit ken debit card na nga igam na. Sana makagaraw day Jay. No awanen ti igam na. Aguray ka man, Efren. Okay ka lang? Sabsabalit ni Jarmo. Madlaw asaan ka nga okay. Awanan yaman na dayto. Mabit lang. Da umawagak iti bangko. Ulawak. Efren! Tatandod! Arayat! Ala, agngangakan ta subuan kaamangan. Kaya tentik astoy. Matayak lakuman. No, enutilak matlaangan. Awanan ti sirsirbek. Di ka agsao iti kasta. Bayat si bibig ti tao, ada serbina. Iso adi mo nga rod ibaga nga awan serbim. Kakaasikan ang mga aramid iti amen. Gaputawan mo't amo dagiti anak tang aramidan. Aggas-gastos laang ti amuda. Tari. Si kamot tinangisuro iti day takadakwada. Di mo insuro ida ato makdar iti bukod da asaka. No dumteng ti kakastoy agundaway. Kasano tayo laangan no awanan ti usaron tayo? Saan ka mata na makatrabaho? Di mo mata na asikaso ti negosyom. Kanaam mo ka nagdakkel gayam ti utang mo iti bangko. May sapay day jay mabaybayadan. Ti amok, awan ti parikot iti negosyom. Ta itultulok mo amin ti kayat dagiti anak ta. Ngam sinulsulom mo't gayam ti parikot. Gapunta, kaya ko nga itan amin ang masapsapon dagiti anak ta. Kaya't ko enjoyin dala ang ti bunga dagiti pagrigrigata. Iso sinulsulok amen. Banag asaan arumbang Efren. Kitaam ita, awan ti amuda nga aramidan. Saan da nakalpas iti panagadal da,
Tati amuda, agnanayon nga da ka amangted iti amin akasapulan da. Tiyari. Amo ka napatagunay kan ka dagiti anak ta. Nga ti wagas mo. Ta insurom ida nga agbalin nga irresponsable. Kan mangnamnamalaang kan ka, Efren. Inted mo amin akayat da, nga uray awanan mabati nga urnong ta. Kat ita, di da pay laam mo ti tumakder iti bukod da asaka. Tanakadipende dalataken ka, nga uray makitkita da nga awanan ti kabailam. Daddy, ikandak man iti kwartak. Aw-awisan dakdag iti gagayim ko. Ngamjak pulusan makasursurot ka dakwada. Tawan mo tinapulos ti may iga makakwarta. Kasano nga'y amay karkay ti kwarta. Kastuyan ti kasasaan ko. Anyamat din. Apay nga minanaatake kayo Kasanuak pa itan. Awanan ti makukwartak. Kaslakla nakakaasilaw na yan. Pasensya ka, anak. Nagkrigat ti kastoy. Manun abulan sipod na atake kayong awanin ti dakila kwarta ka may kigamak. Kasla saan ako na tao no kastoy laan. Tata Anton, pasensya kayon. Ngam saan mi nakabaalan ti magsweldo iti babaunan. Iso a kinasaritak dagiti daddo maababaunan. Tamang sapuldan iti sabali a pagtrabahuan da. Ma'am Chare? Kaya't na kayo launay nga agtalinaad dito ayan mi. Iso na laeng tasaan mo't anailimad kada kayo ti sasaadon ni Efren. Marigatan kamin. Nalugi mo't ti negosyo na. Tadi na nas asikaso. Kansigodan ana ilumlum iti utang. Maawatan kayo, Ma'am Chare. Anyang arod ngay. Kasta talaga. Awanan ti maramidak, ma'am. Agyam anak ta maawatan nak, Tata Anton. Maawatan kayo, ma'am. Apay ki dinasaan. Di kayag danag. Tasakbay ti panagsisina tayo. Itad ko ti rebrebengan mi kada kayo. Itad ko ti separation payo. Tapno addamat ti pangrugyan nyo. Kasano kayo, ma'am? Manang nga asin ni Apo Diyos, Tata. Di na kami siguro baybayan. Tadapay matpigsa nga ipapaay na kanyak. Agyaman at nga rod, ma'am. No, adamay tidyo kanya kapangrugyan may kadagiti kakadwa kababaw ninyo. Mami, nagadun ti malaban na kawas ko. Kasanungay dayjay kat awan mo ti labandera tayo. Andrea, kitkita amot ang nagadutер aramidak. As-asi kaswak pa'y ni daddy yo. Apay asyak ti pangibagam iti dayta. Anya nga ron ngay daramidak, mami. Baybay aglatan dagiti kawas ko asana malabaan. Adakan ka noon niya ti aramidam. Adamot danom kan sabon na maaramat a paglaba. Ngam di mo mauray asyak ti mangilaba iti dayjay. Taadutер aramidak. Kan adda imam nga aramatam nga aglaba. Kasanungay daramidak. Labaam igalgal mo tasayang ti kuryente. Iso adya ko aramatan ti washing machine. Kan nadadaal pa'y kit din dayjay. Sayang ti pagpatarimaan. Jag amo ti aglaba. No di mo suruan ti aglaba, ibalang mula aminan a pagsukatam. Anya? Di pa'y kit din maibusan ti kawas ko. No kadag sukatak nga ibalang ko ti pagsukatak. Di mo matlaam mo alabaan. Mami. Ay, kwa, ipalaundrik langan. Kat, pangalami ti pagbayad mo iti laundry shop. Ha? Alakit din, rugyamon ti aglaba. Tapno mamagaan nga aging ga iti madamdama. Mami, apay nga awan ti masida na luto. Mabisina kon. Adamat mabalin a maluto iti ref. Kitaam na anya ti mabalin mo nga iluto asidaam. Anya? Apay nga asyak tagluto, mami.
Sino nga ron ti agluto? Apay nga na pinapanaw yung dagiti babaunan. Apay, ada kwartam apang sweldom kadagiti babaunan. Mami, Kasta ti agbiag asaan amang namnama iti sabali. Surwan nyo ti agtrabaho iti para iti bagbagiyo. Tapno saan kayo amang namnamalatan kada kami kanidadiyo. Nang runa kat kasjayan ti kasasaad ti amayo. Nagdakkel ti magasgastos iti agas na. Idinto taawanan ti umno a pamasterkan tayo. Tanagdakkel ti utang ti amayo iti bangko a nabayadan. apay nga ang nagdakkel ti nautang ni daddy Damagam di tabagim. Apay ang nakautang ti amayo iti dakkel? Di mat na kayo ka ni Andrea ti nairanranod iti dayta? Ha? Alakit din, agluto ka no iti sidaan nyo. Tadya akon mangan. Adu pa'y tinasken nga si kaswag. Anay ko. Nagsakitan ti ima ka nagigalgalgal iti linabaak. Nagrigat mo't gaminan ti kastoy. Sapay mabisina kun. Imbag. No natarimaan ti labak kakawis ko. Nagbanglumot tan dayjay. Nagluton samot ni mami iti makan. Isalapay ko dagiti linabaak. Ay na, mabisinak unayin na nakaangot iti malutluto asidaan. Si kamot gayan tinagluto manong. Apay ngay anangisit mo't dayta itlog in lutom. Kasano? Kat nagtugawak labihit ngam. Itay sinublak. Naksat mo tan. Imbag numayat pa ama si dadayta kat takseten. Nagngisit no. Sigaman tagluto. Tapadasam mat. Parang may mayat ti lutom. Mabisina ko na yun. Kunak no atan ti makan ngam awan mo't gayam. Padasam nga ro tagluto. Ayan ngamin ni mami. Apay asa na nagluto. Asa asikasun na ni daddy. Kan ado ka no tas asikasun na. Tay sumot ngaminan amin. Sige nga rod. Padasik aluton day ta itlog. Baring no saan na makset. Anya ti kukuon nyo. Taapay ang nagado ti itlog anaksat ditoy. Saanan ama si dadagitoy? Kasano kat pinadas mi kin ni Andrea tagluto. Kat kastamot ti nagbalinanda mami. Dayta, laklakayan kan bakbaketan kayon. Ngam uray nagsimple nga itlog kat diyo pa'y kabailan alutuan. Mami, mabisin kamin. Kitaan nyo ti pamayak nga agluto. Taiso ti surutan nyo. Apay nga na pinapanaw yu ti babaunan na. Apay, ada pagpasweldom iti babaunan. Mami, Ayabam ni Andrea, takitaan nyo no kasano alutuak ti itlog. Manong, kita mo. Saanin anak sa tinluto kay itlog? wow, kabailamon tagluto iti itlog. Wala, kabailakon. Sige, tasyak mo timang padas nagluto. Barang saan na makset. Amo kon ti teknik na. Di mo unay pigsaan ti apoy. Tapos sana makset ti itlog ang mailuto. Ken di mo ibaybayag nga iluto. Ta nalaka lang ang maluto ti itlog. Sige man nga rod, padasak mo tagluto. Mami, apay nga amay may salangan tinagbati alugan tayo. Awanan di kotsemi ko ni Andrea. Tapno adda kwarta nga aramatan tayo. Diyan may salaang timbatik. Tapno adda aramatan no check up ni daddy yo. Anyamot tan. Anya kita aramatak nga gimmick. Sapay inawagan nak ni Darren. Ada ka no papananti barkada mi. Kayat mo ti aggimik? Sige, rumwar ka amagmag na. Saan na parikot dayta? Ha? Awanan ti mauray yu akwarta kanyak. No kayat yung adakwartayo, agtrabaho kayo nga rod. Saan kayo amang namnama kanyak, tanagdakkel ti magasgastos ti amayo, kanti inal daw akasapulan tayo. Anyamot tan ti kastoy. Awan lang arodon ti makukwarta. Jakpain makapan iti sa di naman na kayat ko papanan. Impapapasyumot tan ti naglanglang ay nga agkabsat saan ka di. Mami?
Ti agbyag, saan amabalin amang namnama kayulatan iti sabali? Suruan nyo ti tumakder iti bukod jo asaka. Ta saan nga agnanayon nga adda kami iti amayo amang kitkita kada kayo. Kitaan nyo tinapasamak iti amayo. Saanan ang makakunail at tumulong kanyak. Iso aday takuma ti panunutan nyo nga agkabsat. Saan tayo nga amo, no anya dagiti dumteng apasamak iti kabigatan. Boring ti kastoy. Kaya't ko launay ti rumwar ngam awan mat kwarta nga aramatek. Aramatek ko madyalugan ngam awan mat pagkasulinak. Un nga rot. Uray siyak. Kaya't ko launayin ti sumurot kadag iti gagayeng ko nga ag-travel. Ngam awan mo to na pulos ti mag-iga makakwarta. Agtrabaho aklangan. Sa dino nga iti pagtrabahuam. Makamu ditan na. Basta agsapo laki di trabaho. Tapno damot makuna kwartak. Kasla saan nakatao na awan kwartang igam ko. Uray siyak samot manong. Agsapulak man iti trabaho. Tano adda talang dito'y balay. Awan apulos ti may gamanta a kwarta. Anya langan nga iti makuna dagiti gagayim ko. No makita da ngagtabtrabaho ak. Tapno maadda anak lang iti kwarta. Makamudan ano niya ti bagada. Di datamot lang maikan iti kwarta nga oray kantsawan data. Sa bagay No apay mo't ngami na nagbali na kas ni daddy. Nabayagan day di nakaigamak iti nagdakkalagatan. Mabainak pa'y na sumurot kadag iti kagayim ko. Tawan mo't ti kwarta kay karkarit ko. Idinto ta idi. Siyak pa'y ti kanayon amang ilibre kadakwada. Adda kada kayo no kayat yu ti agsapol iti trabaho yu. Takas makita yu mat, kanayon arumwarak tadas asikaswag. Tapno mangan tayo laeng, kan asikaswag pa'y ni daddy yu. Anya nga mintias asikasun yun no rumrumwar kayo mami. Natural, agtigtig nayak mat. Tapno saan na maibos ti kakaiso na nga igam ko akwarta. Kan tapno adda maigatang iti inaldaw a masapsapul tayo. Mami, Agtrabaho ak nga rodo na. Takasano? Di da kami mo tan ikan na pulos iti kwarta. Apay ko mga ikan kayo iti kwarta. Adda impaigam yo kanyak amabalin yo nga alaan iti anyaman nga oras sa kayat yo nga alaan. mami. Mami, Kasta ti normal when no realidad ti agbyag. Agtrabaho tapno mapaaddayo dagiti kasapulan nyo. Kan agim impedak matlaeng tapno adda maaramat kadagiti masapsapul dito'y balay. Kari, ayan, dagiti anak ta. Napanda nagtrabaho. Alya, kasano nga agtrabaho da. Kit awan mo't amuda trabahoin. Makaamuda. Suruan dati agtrabaho no kayat dati maaddaan iti bukod da kwarta. Kasimat dadagiti anak ta. Saan, Efren? Nakarkaro ang nakakaasida no awan apulos ti amuda nga aramidan. Kari, Kas makitam ita. No di mo ko maidain ruam amang namnama iti amin nga itad mo. Amuda ko mga ilalaan dagiti tunggal sentimo nga ininted mo idi kadakwada. ha, Idi no gumastos da, kasla danumlaang nga agayos ti kwarta. Tati amuda, agnanayon nga ado ti kwarta a maitad kadakwada. Di da mo nga agpatingga ti amin. Iso abaybay ang tangarod ida a makidangadang, kan mangkita iti kaipapanan ti pudpudno a biyag.
kan dagiti nagadu abaso kan plato anay nawan. Ali ay nalawid po. Apay pinatak mo na katong plato kan paso. Ma'am, pakawanan da kuma. Ijak inggagara. Mo talag kabat. Kasal-salak mula dito restaurant ko. Gab na ka doon, dinataal mo. Pakawanan da kuma, ma'am. Ikalo ta kita nagtataal paso kan plato. Ikasay ko at swelto. Anya? Kalong-klokin pa lang nagtalapaho dito yung restaurant ko. Gamloki akot kan ka. Ala, ang talapaho kan. Talo sabot na kita na paso kan plato. Uwan, ma'am. Amom ka di, noon niya di sinirek mo trabaho. Uwan, sir. Amok. Janitor. Oh, amom matlagaya. Ngam apay nga ro nakasta ti trabaho. Di kan samot agdaldalos, agay ay ayam ka lang. Agdaldalusak mat, sir. Kita man di si Arno nadalusan. Kita man ti floor no nalinis matlaeng. Dagiti map amaan aramat, kompormita ayan na nakadison no si katina ka-duty. Dugyot ka, janitor. Pakawanindak, sir. Sana bali, tatarimaanat puntag trabaho. Rumbang laang. Tano di mo pa ilatarimaan ti trabahom intonbig. Agikat ka lang. Taat adomat lang ti maala a janitor anadaldalos kan pulido ti trabaho na. Nagrigat ti trabaho. Naguyong ti inchi ka boss ko. Isung agkatakon. Jakon sumsumrag. Kunamlan asino dayjay ka inchik. Ore siyak. Naguyong di boss ko. Kunamlan asino. Iso apulos. No sublyak pa di at trabaho. Pagan anok ngay tagtrabaho di a building. Apay ang nagungat dagiti bosyo. Nabetak ko dagi dyan nagado a plato kan baso, mami. Syakmet. Nagrugit ka no ti CR. Kun kasta jak ka no agdaldalos iti building mi. Tanagrugit. Kat mabambanugak tope ako ti. Valid mat gayam ti rason dagiti bosyo. Iso nakaungat da. Ikabil man ti bagiyo iti sitwasyon da. Anya nga tamot ti aramidan nyo no da kayo ti boss. Kat kasjay ti masuswelduan nga empleyado yo. Mami? Sakbay nga agreklamo kayo. Kitaan nyo pa'y nga umuna dagiti trabaho yo. No aramidan nyo matlaang ahusto wano saan. Tati normal abos kat saan nga agungat no husto matlaang dagiti trabaho yo. Mami. Mami? Iso nga awan nga rod ti agikat kada kayo. Ituloy yu ti agtrabaho. Takas ta ti agbyag. Kan kaano pa'y makasuro kayo no sumuko kayo adagos. Tano agikat kayo iti trabaho yo. Kat agtaltalinaed kayo latan di ti balay. Nakarkaro nga awan ti turturungan ti biyagyo. Malaksid. No kayat yung nga agminmin no lagat tayo latan nga agmalmalam. Nga awan ti aramidan tayo. Kan agkirkiraos dagiti buksit tayo. Ala, umunagtan di tabalay, Efren. Husto day di apag namita nga aldaw. Kasapulam matiinan na. Pasensya ka na. Kakaasika lang. Mga asikaso kanya. Anya nga rod ngay, agasawa ta. Isarumbang lang nga rod nga agtinulong ta. Kasangay mo ita. Awan man lang di may sagana. Dakasanaw. Awanan tayo mat ngaminan. Efren, saanan nga importante day ta. Tinapatag kat may kagkagumaak pa'y laasapulan ti inaldaw a masapsapul tayo. Nang runa ti agas mo. Tiyari. Halakit din, sumrektan di tabalay. Mariknak. At talaga ti
inutil ko. Awanan ti Sirbik Apollos. Papakpakan na ka na. Asikaso aklaingin kada kayo. Nang arona keng ka. Anya ka kadi? Saan na day tati panunutam? Di ka kadi maragsakan? Nagdakkel ti nagbaliwan dagiti anak ta? Nalakit din, umunagtan. Happy birthday, Mami! Happy birthday, Mami! Ha? Ada kayo gayam diti balay? Kunakno ada kayo pa iti trabaho yo? Nag-leave kami iti may sangal daw kini Manong, Mami. Tapno adda kami iti kaldawan ti kasangay yo. Anya? Wen, Mami. Naggatang kami kini Andre ti pagsasangwan tayo. Anak ko. Sige, umuna kayo ni tilamisan. Tasyakon ti mga lalay ka ni Daddy. Nagdalusan ti balay? Siyempre janitor nga rin ti anak yo. Madalusak ti sa balay apasdag. Tikit din balay tayo ti Jack madalusan. Ronald. Sige, mapantayin ti talamisaan. Lumamiisan ti saganay ti kasangay ni Mami. Nagdakilan ti nagbaliwan niyo anak ko. Idi, saan kayo anaragsak? Noawan ti dakkel a kwarta amay paigam ko kada kayo. Ngam ita, oray basit laeng ti sweldo yung kabsat. Kontento kayo. Daddy? Pasensya kayo, anak ko. Nujak maipaay ti nadakkilan niyo. Akinanam ay ti panagbiag. Tanagbalinak matin akastoy. Aklonak nga di damo. Naikawa ak. Kanjak maaklon ti nagbanagan ti biyag tayo. Ngamno ita. Naamiris ko ang nagimnas kaya magastusin ti kwarta ang nagrigrigatak ngayon trabahuan. Tatunggal piso asweldok. Kat kasukat ti tunggal ling at kung agdadad. Ronald, anak. Wan, Daddy. Amumin kini Manong. No kasano karigat apaadaan ti kwarta ngayt itudyo idi kada kami. Iso pagawanan da kami. No naglablabas kami idi kin ni Manong, Daddy. Andrea, anak ko. Uwan, Daddy. Pakawanin da kami. Tasaan mi nga inikan patag ididagitin papaayo kada kami. Ti ammomi, nalakala nga paddain ti kwarta. Di mi na panunot apagririgatan nyo dagiti ipapaayo kada kami. Tapno agbiag kami lang nga naalwan. Saan, anak ko? Siya ti pakawanan niyo. Tadyak kinita ti madi nga epekto. Ti panangitid ko amin akindawan niyo. Nga oray saan matin anapate. No di kinagarbolaen. Pinampanunot ko idi. Ajak kayat. Ama pasaran niyo ti kinarigat. Ang nagpasarak, idi ubingak. Ngem, dumtang latagayan ti kanito. Ama pasaran niyo latta. Tadyak tengel dagiti pasamak iti masakbayan. Jak pinanunot. Asaan nga agnanayon. Anapigsaak ngagtrabaho. Isu ahus tulaunay ni mami yo. Rumbang laeng, maisuro kayo at tumakder, itibukod yo asaka. Tasaan nga agnanayon, nga adda kami,
amang ipaay kadagiti masapsapulyo. Kan saan kami nga agnanayon anapigsa. Daddy, Daddy, Iso nga, oray makuna nga awanan tayo ita. Maragragsa ka nakmat ang makakita ka na kayo nga kapsat. Takabailan yun nga ilasa ti panagbiagyo. Babae iti pagbambanugan nyo. Asaanin amang namnama kada kami iti inayo. Mami, kaya't ko nga ituloy ti saan ko pa analpas iti koleyo. Gapo iti kinabarkadistak idi. Ha? uray siyak mami. Kaya't kumat nga ituloy ti panagadal ko. Takas kin ni Manong Ronald. Dua atawin langan ti jak nalpas iti kolehyo. Gapo iti kinabulakbul ko idi. Daka kayo day ta anak ko. Ngam kasano nga ituloy yu ti agadal no awan mo't pagadal yu. Nagurornungak mami. Dua lang mo tinatawan kat makalpasa ko iti panagadal ko. Iso nga agadalak, kabayatan ti panagtrab-trabahok. Ha? Kabailam ka di dayta, Ronald? Uwan mami, kabailak. Nairwama ko niti trabahok. Iso kabailak nga rod. Kat sika nga'y Andrea. Agur-urnungak mat lang mami. Kas makita yu mat. Manmanong at dagatangag. Tamasayangan na kiti magastos ko. Idulin ko lang na para iti pagadal ko. Oray siyak nga rod. Daan amin ang dagiti kagawaak. Masayangan akmat amang gastos iti sweldok. Iso ang nagururnungak tapno ada pagadal ko mami. Amo yu anak ko. Saan kayo pa'y nakalpas iti panagadal yu? Ngam proud ak unayan kada kayo. Diyak pulos impagarup nga agbalin kayo akasta kanakam nga agkabsat. Diyak impagarup adag iti spoiled brat nga anak ko. Kat agbalin a responsable nga anak. Iso nga itapay laeng. Proud ak unayan kada kayo, anak ko. Nakaragrag sa kakunay, gapoy ti panagturpusyon nga agkabsat. Tiyak mailadawan tinalaos sa ragsak ko. Tanaton uyo dagiti arapa apyo, babaan iti bukod yu apa nagsalukag kan sakripisyo. Aging ga ita, kasladyak pa'y lapat yan a kinabailan yu ti amin. Nagnakam kayon nga agkabsat. Babaan day tayo ti panangisurum kada kami, mami. Uwan mami. No saan agapoy ti panangisursurum kada kami. Kan panangiduron nyo kada kami at tumakdar kada iti bukot mi asaka. Nalabit amang namnama kami pailang kada kayo. Nga oray nalausan tirigat yo. Kablaawan kayo, anak ko. Nga oray awan ti partisipasyon ko iti baligayo. Maragsa ka naklaunay. Para ka na kayo nga agkabsat. Saan daddy? Di kay kumagsaw iti kasta. Tadakkel ti pasetyo iti biyag kan baligimi kan ni Andrea. Tababain kada kayo. Napadasan milat ta tinagbiag ang naging awa.
Agdo man tiwagas yu ko ni mami. Ngam amumi. No kasano ti panang ipatagyo kada kami nga agkabsat. Iso ada kayo ko ni mami tinagbalin nga inspirasyon mi. Tano na ba ilan nyo pinasayat ti biyagyo? Kalpasan ti kinarigat ang napasaran nyo idoobing kayo. Kabailan mi matday ta ni Andrea. Taasino pa'y kumati umalaan mi iti panagpursige. No saan ada kayo nga amami? Ronald, anak, Wan, Daddy. Iso adiyo ko mapanunutan nga awan ti pasatyo iti baligi mi. Tanagdakkel ti pasatyo ang nagbalin nga inspirasyon mi kin ni Manong Ronald. ay da kayo talaga nga kamsat. Pagsangitin dakmet. Ipatpatagda ka unay-unay, Daddy. Ipatpatigda ka unay, Daddy. Maalang arudan, sumurot kayo kanyak. Taitad ko ti sagot ko kada kayo iti panagturpusyo, anak ko. Ha? Agpaiso? Adda sagot yu kada kami, Mami? Siguro, pakananda kami iti restaurantan niya. Jak atrasan day ta. Nga uray na uma akon iti angot ti makan iti restaurant ang nagbayagan nagtabtrabahuak. Oray siya ka. Jack atrasan. Tasagot day ta ni mami. Oh, adtoy. Awatan nyo dagitoy, anak ko. Ha? Tulbak tilugan? Apay dagita tulbag tilugan, Mami? Tulbog dagitilugan nyo, asagot ko kada kayo. Anya? Ni mami, agang angaw. Sa anak nga agang angaw. Ala, ikatan nyo ti ap-ap dagita dua alugan a nagabay diti garahe. Ha? Mami, Oh, di nakitaan akastaa. ti amok. Lugan dagiti kaaruba makiparparada diti paradaan tayo dagita alugan. Saan? Kabarbaro dagita alugan. Kat kukwayo dagita ken ni Andrea. Anya? Mami, Oh, anya pala ti kuko nyo. Di yu ka di kayat amakita dagiti lugan nyo? saan man mami? Sige Andrea, ikatantan ti ap-ap dagiti lugan. Sige. Ha? Agpaypay sa alugan. Kabarbaro ang modelo ti paborito kabran ti lugan. Nagpintas. Wan nga ron. Nagpintas, Mami. Agyaman akta na gustuhan nyo, anak ko. Mami, matikawa ka talaga. Nangalaan niyo ti inggatang yo kadagita alugan. Iti kwartami ka ni daddy yo. Anya? Kasano? Kat na nalugi ti negosyo ni daddy. Awanan ti pamaster kanyo. Wan, nalugi ti negosyo ni daddy yo idi nagsakit. Nagado nga utang na iti bangko a binaybayadak. Ngaming ka gumaak ti amin, tapno makabangon ti negosyo na. Ado ti nagkidawak iti tulong tapno makabangon laeng. Kat saan amapukaw amamin pinsan. Aging ga nagtalak kanyak ti bangko idinabayadan aminen nga utang ti amayo. Kat nasalbar ti maluglugin a negosyo tayo. Babaan iti tulong mutlaeng dagiti daduma a negosyante nga amamo ti amayo. Sinurok no kasano ti mangimaton iti negosyo, nga aging nga inot a nasursurok mutlaeng ti amin a pasikot-sikot ti negosyo. Mami? Mami? Kayat ko nga daaramatan nyo no bilang tamakastrak kayon iti trabaho. Iso na panunot ko a kotse ti isagot ko kada kayo iti panagturpusyo. Kanamok, naasam kayo iti lugan nga agkabsat. Pasensya kayo, anak ko. No intulok ko ada kayo a mismo tinagsalukag, kan mangpaadal ka dagiti bagbagiyo. Nga uray kabailan mi kumamutlaang iti amayo ti mangpaadal kada kayo.
Diyak kamin kayat anam namaan nyo noan niya ti adda kada kami. Kayat ko nga itultuloy yo ti kinaresponsableyo. Kayat ko agawatan nyo dagiti arapaap yo. Asaan abang namnama kada kami iti amayo. Ita nariknayon ti rigat. Amuyon ti balor ti tunggal sentimo ang nagrigrigatan nyo a pinadda. Iso ano mapukaw kami man iti amayo. Amok akabaalan yun ti umaddang kan mangsango iti karit ti tunggal agpang a mabadda kanyo. Takas tangamin ti biyag. Saan a maaw-awan dagiti karit kan panubok adumteng arumbang asangwan tayo. Diyak tumaumuma amang ibagbaga. Proud ak unay kada kayo nga anak ko. No, proud kayo kada kami ni anak yo. Nakarkaro kami pa'y mami. Proud kami unay, tada kayo tinagbalin niya inami. Uwan, mami. Awan ti makunak. No di ti panangipanpan nagkalmi unay nga agkapsat kata kayo. Proud kami unay kan ka, mami. Ipatpatag na kayo unay-unay kin ni daddy. Mami. Anak ko. Mami. Ipatpatag kayo matunay-unay. Da kayo tipod-pod no agamang mi iti amayo. Nga imparabor tinamarswa kada kami. Jak amo ti sawag, Chari. Mabainak ngem. Ipampanakkel ka unay-unay nga sawag. Efren, Sika tinagbalin asaka ti pamilyata. Kalpasan tinapasama kanya. No sabali ka lang ata. Ang mga naimbiling nakpayen. Tawan maten ti pakairanudam kanya. Ngem, inaramid mo lata ti amin. Tapno makabangon ti pamilyata. Ken mapaagasan nak. gaputakas ta ti agasawa, Efren. No saan akabaalanan ti maysa. Rumbeng nga aggaraw ti makabaal. Tapno tumakder para iti pamilya. Chari, nagtibker ka nga asawa ken ina. Naisurumpay dagiti anak ta. Impakitam kanya dagiti bidot ko. Anang padakkel ka dagiti anak ta. Kat sika tinangilinteg kadakwada. Ipampanakkel ka unay nga asawa, Chari. Gapo iti kinaimbag mo, ang nagbalin nga ina, dagiti anak ta. Kasta mo ti rumbeng iti makuna asilaw iti pagtaengan saan kadi. Ti agbalin nga instrumento, tapno malawlawagan tinalangaban a kapanunutan. Agbalin alawag amang silnag iti dalan at taluntunan ti tunggal kamang ti pamilya. Kan tunggal tao iti aglawlaw, tapno saan amayaw awan. Iso apakaragsakak nga ruod ti agbalin asilaw ti pagtaengan. Wenno ti pamilyata, bayat asibibiyaga. Matyo Kapitulo 5, versikulo 16. Kasta kuma ti panaglawag ti silaw yo iti sangwanan dagiti tao, tapno makita da dagiti naimbag nga aramid yo, kat dayawan da kuma ni amayo nga adda sa dilangit. Proverbio Kapitulo 18, versikulo 22. Siya sino man na makasarak iti asawa a babae,
makasarak iti naimbag a banag ken magunod na ti parabor ni Apo. Proverbio Kapitulo 19, versikulo 14. Balay kan kinabaknang tawiden ida kadagiti amma, ngem ti manaka mababaing asawa, aggapo ken ni Apo. Ditan gagayam, tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan ana itampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Tupais Jr. Isursurat kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!